Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, oeqsiq bala 26 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan-aq, muiqdui dui-eu aryamq mae laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer gui-eu gharduq tserdov taq-euq Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer Erpersu sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 15-anr nae 21-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Khoermirnae, nawmaf aqjox-aer daefluf-eu garkawv yanr-awq. Zaqsiq tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq lof-aer taqdaef. Yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq lof-aer daef-awq. Nawmaf za-euq muiq-eu aryamq-anr gardanr tsoeqni zmq-awq. Aqjeq mirnae aernar, arnan aryamq heu yamq-aq, haiq-eu aryamq pyeuf-eu mae. Dawrga maqpar gani, Sanqpaq Yeqsur nawmaf-anr bimr mawf-eu jeq-anr siqnya-awq. Jirbaq taqdawr yaef. Khoer-aq, nawmaf-anr bicawv ir-eu taefmae. Aerkhawf, Yawsanr Miqyaer nawmaf lafkhoer bibyan lar-awq. Jaceuq-eu sanqbof garkawv, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq garkawv hawr-eu, guiqlanq saflar paw cardawq garkawv tiq ghaq tirghaq ja ur-awq. Nuima lafkhoer Sanqpaq Yeqsur-anr jaceuq-awr, jaceuq-eu cardawq deuq-anr car-awq. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer yawqjeq navluf gharduq, Aqda Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Kali-anr yawzeu baw-eu lafkhoer, tiq ghaq tirghaq lafov tiq ghaq yawmuiq-aer jawr-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Yawdaef daef-eu-aq, jawrlav yaerghanr tsanqgav-anr durler-eu mae. Aqdui mawf-eu maqkaq, maqmawf-eu maqkaq, aqyawf yamq aqyawf keuvle-eu mae. Yawqyamq yawf lafkhoer aqdui-anr daeq ur naeqlaf ngaejawr, aqjeq keuvle-eu maqsiq laer aqdui noeqguv khar za-eu mae. Aqdui mawqle-eu aryamq-anr khoerlof-aer noeqlar-eu mae. Cawq maqbaw ni yashaq law hawr maqsiq. Jawrshar dov law hawr maqsiq. Pyur maqanr ni pyeuf ir-eu maqsiq. Ngaq-euq nuima noeqganr nya law hawr maqsiq laer, aqdui sharnoeq-awr shaqzanq yamr-eu mae. Aryamq aqyawf yamq yawf parlar ngae, aqdui yatser pav geuf-eu mae. Guvguv-aer sharnoeq-eu lafkhoer aryamq bijir nmr lor. Maqngeur nar, Pawrluv aer-eu lof-aer, arnan aryamq heu yamq-aq, haiq-eu aryamq pyeuf-eu mirnae, nawmaf za-euq muiq-eu aryamq-anr gardanr tsoeqni zmq nmr lor. Nawq-euq aryamq aqjox-aer ghae khawf, Miqyaer sarjax yif mae laer nawr siqnya-eu loq mae. Aqyawf aer-eu, Ngar nawmaf-anr tiqjawr-iq maqbyaerdzae. Khoermirnae, aqdui khaqduq ni Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr cawba mae. Ngar maqguv laer aqdui aernya mae. Miqyaer nawq naeq-aer jawr-awr nawq-anr cawba luf-eu mirnae, Yeqsur-euq maeqnan caw tae-eu lafkhoer, aqyawf-euq dawq-anr narhaq-awr guiqlanq shar-eu lafkhoer, dzeurlar ngae navmaqtser ghoer-eu gaq-eu jeq anr-awr, iqbax pyaeqnaeq nya-eu lafkhoer, aqcawq gharduq laqkhaq tiq caer mrnaeq sharnaeq bifnaeq-eu lafkhoer, nawq-euq aryamq gardanr tsoeqni zmq-eu tsaq mae. Nymq-mr aqdui daefluf-eu aryamq, aqyawf yamq yawf lafkhoer, Miqyaer aqdui-anr guiqlanq tiqbyan ni biflaf luf-eu mirnae, gardanr tsoeqni zmq-awq. Sanqpaq Miqyaer-or, nymq-mr ngar daefluf-eu heu tsanr-anr, ngar nuikhanr shirnya ni cawba naeqlaf. Ngaq-euq arnan aryamq-anr yawqngaef-aer bipyeuf ir-eu guv-eu nuima-anr ghaqler ni cawba naeqlaf. Aqyawf nan yawf nawq-euq gharduq gardanr tsoeqni, yasiq nuiganr hawr-eu nuima keuv-eu jeq bifnaeq laf-a. Yawdaef daef-eu muiq mae. Gardanr tsoeq-eu jeq bidov lar-awq. Yeqlurlaf lawrgawv noeqtsov taq-euq khaqdzer ciqhaq lof-aer, ngaq-euq saflar Sanqpaq-awr, taef-aer noeqtsov taq-awr jaceuq luf ma. Sanqpaq taef ngar ghoer juq pyeuf ma, ngaq-euq saflar-awr laqkhaq bicae laf-eu, ngaq-euq saflar Sanqpaq-awr, taef-aer noeqtsov taq-awr jaceuq luf ma. Sanqpaq baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf khawf, ngaq-euq tsawrkhawf ni pyeuf mae. Sanqpaq-anr gaq-eu ma, ngaq kharjav-eu dawqtawvluf gaq-eu ma. Sanqpaq taef ngar ghoer juq pyeuf ma, ngaq-euq saflar-awr laqkhaq bicae laf-eu, ngaq saflar Sanqpaq-awr, taef-aer noeqtsov taq-awr jaceuq luf ma. Yeqlurlaf lawrgawv noeqtsov taq-euq khaqdzer ciqhaq lof-aer, ngaq-euq saflar Sanqpaq-awr, taef-aer noeqtsov taq-awr jaceuq luf ma. Sanqpaq taef ngar ghoer juq pyeuf ma, ngaq-euq saflar-awr laqkhaq bicae laf-eu, ngaq saflar Sanqpaq-awr, taef-aer noeqtsov taq-awr jaceuq luf ma. Ngaq saflar Sanqpaq-awr, taef-aer noeqtsov taq